ang manok ni San Pedro, nga ugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, pustahi kay sigurado. Si Esteban Intawon, gimorder sa mga gons. Pagsaka niya sa langit, si San Pedro na ibulong. Kay wala pa sa panahon, gipabalik, gipaasyal, return. May manok pang gipabalon, si San Pedro nga bongoton. Nahibalik sa kalibutan ang sogarol nga Esteban.